Aloha mai nei kākou. One important way to learn a language is through a dialogue or conversation, a kamaʻilio. So for today, we're going to go through one of the dialogues that I have available on my learning platform. If you'd like more practice with more dialogues, you can either go to my Udemy or my Thinkific site. Whichever platform you choose, the lessons are exactly the same. Today's kamaʻilio is between two people and it is at a hale kūʻai kope. It's at a coffee shop. So ke ʻekahi is ka mea lawelawe kope and that is the barista and ke ʻelua is ka mea kūʻai kope and that's the customer. So what I'll do is I'll say each person's line and then give you time to repeat it. Take your time. So mākaukau? So let's begin. Aloha mai, ʻo Kimo koʻu inoa. A hele mai i mua. Aloha e Kimo. Ū, anuanu i kēia pō. He anuanu nō i wahi mea inu nāu? ʻAe e ʻoluʻolu, he kope nui a me ka palaoa maiʻa pū naʻu. Sure, he ʻumi kālā me ka hapa ke kumukūʻai. ʻAe, he 15 kālā kēia. Nāu nō ke koena. Mahalo iā ʻoe. He ʻoluʻolu nō ʻoe. ʻO wai kou inoa? ʻO Mele au. Mahalo e Kimo. E. Alia iki, e kāhea wau iā ʻoe ke mākaukau. ʻAe. Mahalo, e kali wau me ka hauʻoli. E Mele, eia ke kope a me ka mea ʻono. Mahalo, i pō mālie. A hui hou. Maikaʻi. So there you can keep practicing and I will see you next time. A hui hou.